Yenzeke njani le nto? Uba wonke umntu uyazi uthandana nohlwele nje. Phofu mna ndiyayazi uba kutheni. Ndihlawula ityala lezinto engenokuxelela zona. Hayi suka, ndixelele. Izolo uba Williams uthe uzawushiya kutheni? Ndiyamthanda uNozihlwele kwaye ndenze izinto ezininzi ukuzithandisa uyise uDingindawo. Ngoku ke ndihlawula ezo zenzo. Wenza ntoni? Musa ukundibuza kuba ndizokuxelela. Ndifuna ukulumkisa. Udingindawo ukhohlakele kwaye ungcolile. Ungamthembi. Ndithi ungamthembi. Ndifuna uxelele uZwelinzima angamthembi uDingindawo. Sithi makhosikazi iintsika zemizi yethu. Abantwana bethu bangumthwalo wethu. Kufuneka basiqiniseke ukuba Mntwana wenkosi yethu. Baxilongwe. Umsebenzi Maxa wobukhosi wambi bafunde mninzi. nangelizwi likaThixo. Wena nenkosikazi yakho nisiphathele ukukhanya okusuka kumaziko emfundo akwaSomgcada. Uxolo mntanomhle ngoba ndiqala ukufika ngeli xesha. Eso sibane ke kufuneka nisibeke encochoyini yentaba yakubele kwenzela uba sikhanyisele uTsolo wonke, nditsho nephesheya kweTsitsa noMthatha. Uthe nini udabula nkosi yam? Khumbule uba ikomkhulu eli likhaya labantu. Baphatha kakuhle ngobubele nangothando. Ze niqonde ke xa abantu bengezi apha komkhulu, wena nkosi nenkosikazi yakho ze nazi ukuba unobangela nini. Ziingcebiso ezilungileyo ezi, bantwana bam. Nikhumbule ke kwakhona xa umzi uthandwa ngabantu, ze nazi ukuba bubuntu benu obubangela loo nto. It's reported from London that Winston Churchill launched a scorching attack on Prime Minister Neville Chamberlain in the House of Commons yesterday for what he called the foolish irresponsibility of the Munich Agreement. He warned that the issue of the Sudetenland is yet another thinly disguised ploy to further German expansionism in Eastern Europe. Bahlobo, nani mawethu. Ndiziva ndindilisekile ukuza kuthetha namadoda afana nani namhlanje. Nina zititshala, nani bafundisi lizwi, nani malungu ebhunga lakuTsolo. Nini amathemba ekamva lethu. Isizathu sokuba sidibane apha namhlanje, ndifuna ukwakha ubudlelwane phakathi kwekomkhulu nezikolo kwakunye neenkonzo namalungu ebhunga. Isicelo sam ke sesi, masibambaneni sihambe kunye ukuya kwikamva lamawethu eliqaqambileyo. Ukususela namhlanje ndifuna nikhululeke nize komkhulu nanini na xa ninengxaki. Ndiyanamkela nonke kwaye ndithembisa ngokunixhasa. Bantwana, ngalo lonke ixesha nifuna ukuya komkhulu, nivumelekile. Kuyakufuneka ukuba nenze amalungiselelo kunye neenkokheli zovulindlela benu. Bona ke baza kulungisa kunye nam. Senditshilo ke ukuba nonke nivumelekile. Siyabulela, titshala. Nani makhosana, niziinkokheli zenyaniso zalo mzi. Nizizandla zam, ningamehlo am neendlebe zam. Ngaphandle kwenu andiyonto. Kufuneka ke sime kunye, sibambane ukuze sibe sisizwe esomeleleyo. Umsebenzi wethu wokuqala ke kukujonga iimfuneko zabantwana bethu. Uxolo, ndifike kade bethuna. Hayi, kulungile. Kungoko ke ndiye ndagqiba ekubeni ndiqale lo mbutho ukhathalela abantwana. Iinjongo zalo mbutho ke kukuthetha ngeengxaki abathi oomama bazifumane ekuncedisaneni kwabo nabantwana, nokuba siqokelele imali eyakuthi isincede apho kufuneka khona. Malungu ebhunga, ndicinga ukuba lifikile ixesha lokuba siqwalasele imfundo ekhoyo. Ndiyazi ukuba nonke aniqhelanga inkqubela eyenziwa kwizikolo zootitshala kule mihla, kodwa ndicinga ukuba ndinganicacisela kuloo ndawo. Silapha simele amaMpondomise. Ngumbulelo wethu lo ngenxa yokuba uzinikele ebukhosini. Sicinge ukuba sikuphe esi sipho. Oh, bobawo, andazi uba mandibulele ndithini. Nindothusile. Xa niqhuba nisiya eMthatha, sifuna uba wazi ukuba siyakuxhasa kuyo yonke into oyenzela amaMpondomise. Enkosi, bobawo. Igama lale moto ke ngundawo zonke. Khame, khame mntwana omhle. Kholiswa nabo, ayisilwa nabo. Imoto? Kuzawuthiwani ngaba bantu funeke sigqithe kubuye eMthatha? Iigusha zona zazixhelelwa njani? Bona utywala sibusele njani? Ukuba ndive kakuhle, yinkosi yodwa nenkosikazi abaya eMthatha. Yho, imoto entle kangaka. Akho nto singabubulela ngayo thina. Indlalifa kabawuza nemvula ingasichulumancisa sonke isizwe. Wena ube ngumama waso wena. Mandithi kwenzeka ntoni apho komkhulu? Imidlalo yeqakamba. Kwenzeka ntoni kanye kanye? Ngxabane, sizenzo zakho. Namhlanje isizwe siphethwe ngongqalintloko. Ukuba abantu bafuna oku, bazakufumana. Nkosi yam, sayigqibela nini imibhiyozo? Kuxhentswe, kuxhelwe, siselindywala, kwenziwe izinto zakomkhulu. Sagqibela nini? Jongilanga, khawuyeke ukuphupha emini. Akuboni ukuba ikomkhulu lala makhumsha? Wakuhlonipha abadala, kujike kuhloniphe ootishara nabafundisi belizwi. Kungekudala kuza kufuneka simkile apha komkhulu, ngoba akusekho komkhulu apha, sekusemishini. Bantu bakuTsolo, ndive iindaba ezivela eMthatha eziphazamisayo. Kukhangeleka ingathi amasiko nezithethe. Waphethe inkosi yawalahla. Ifike nonobantu enxibile okhwemfutshane ebethe phezu kwamadolo bencamisana esidlangalaleni ekuseni xa besohlukana ikwayiloo nto. Yintoni loo nto? Ayinakunyamezeleka ke tuke leyo into, kufuneka kuzanywe icebo. Khanimeni, mhlawumbi ngunobantu othe wagabadela. Andikholwa ukuba unyana womkhuluwa angayenza le nto. Ukuba ke le nto iyandicaphukisa, thethane nonobantu, hayi inkosi yethu. Inini intlanganiso yenu kunye nonobantu? Ngolwesihlanu xa ibuya eMthatha. Awusobe uphinde uye entlanganisweni. Tyhini sekathobile ngoba kutheni? Ndithi ndim intloko yeli khaya. Asobe uphinde uyapha. Kodwa ubufanele ube nesizathu sokuthetha oko. Asifuni bafazi abahamba ngemilenze ngaphandle thina. Baza kuthini oyihlozala xa bekubona unjalo? Asifuni bafazi abajinga phakathi kwamadoda esihlangalaleni. Benifundiswa loo nto phaya? Kungcono uhlale ekhaya. Kungcono uhlale ekhaya. Kusekwathini? Ndigqibile. Kodwa abanye abafazi bayaya phaya. Hayi namhlanje. Uthe ngokumkhanya kuhle phezulu. Kwinto embi yokukhulisa. Le nkosi yethu ingxamile kwaye thina zininji izinto esingazaziyo. Yintoni ke ngoku? Ke, molweni baba. Owu, usuku oluhle kangaka. Sakhonza umbawo ngeziphatha siphe zona. Akukho nto inokusiphazamisa ngoku nobantu. Ndizamile ubonakalisa ebhungeni ukuba ndingayinkokheli kwezekamva loburhulumente. Izinto ezinkulu ziza kwenzeka, ndiziva njapha egazini. Ndikuthanda xa uthetha ngolu hlobo ke myeni wam. Uzidla, uneqhayiya, womelele, ungoyiswa nto tu. Uthi ndikuthanda nje yintoni? Enkosi nobantu. Azange ndicinge into yokuba konke okoze kwenzeke. Umnqweno wam ukuba ndibe sekhaya. Amakhosikazi ayadibana kwakhona ngomso, nabantwana banemidlalo emva kwemini. Khawutsho ke, awuqondi uba yonke le nto liphupha? Hayi nobantu, ayinophupha eli, siqalo sekamva lethu. Molweni makhosikazi. Ewe. Tyhini, aphi namanye amakhosikazi? Abanye basemasimini. Bendiba sinelidinga nje. Ewe, kodwa mama, namasimi kufuneka ahlakulwe. Nomhle, ngexa ungekho, iliso lomzi liye ladibana. Ndabaxelela ke nangemeko yaphesheya nokuba icace gca into yokuba imfazwe phakathi kwamaJamani nelizwe lonke angekhe inqandeke. Sathetha nangezinto ezimanya ikomkhulu eli. Ndibona ngathi noko sisiqhelane nesizwe esingaphandle. Oh, mntwana omhle. Njengoko sele uvile, iliso lomzi liyalukhula ngokukhula ngamandla ngoku. Singavuya xa unokusixelela ngehambo yakho yaseMthatha. Gcina isihlalo. Mandincome ngegalelo lenu kulo mbutho. Injongo yokwakha lo mbutho ibikukunika ithuba kuwo wonke ubani orhafayo ukuba ajonge izinto ezidla umzi. Ndiyavuya ke ndakubona igalelo elingaka kulo mbandela. Malunga nohambo lwam lwaseMthatha, kuluvuyo kum ukunazisa ukuba ndinyulwe njengomnye wamalungu ebhunga aza kuba ulawulo lwakwanokholeji. Molweni. Molo, Nomsa. Ewe, mama. Besifanele uba sinentlanganiso yovula indlela ngale njikalanga. Ingaba kutheni? Utata uthe kufuneka ndiyeke ukuhamba ezo ntlanganiso zingenangqondo. Uthe kufuneka ndincedise umama emasimini. Emasimini? Kutheni ukusebenza emasimini usuyokwabaleka gqitha nje kwezi ntsuku? Ezi ntlanganiso zithatha ithuba lide nje. Kufanele sibathobele abayeni bethu. Hayi nobani, masucinga izinto zakho. Akho bani batshintshileyo apha. Yinyaniso emsulu into yokuba nabo baneengxaki zabo. Kodwa bendicinga uba fanele uba nto ibalulekileyo zezi ntlanganiso zam nje. Kufanele ulamkele into yokuba abanakujongana nezi ntlanganiso zakho kuphela. Banike iveki benye nje okanye ezimbini. Amadoda ayeza kwezam intlanganiso. Uba ngabekho into ngewengezi na. Maselana. Thembeka, uphilile kodwa? Ewe, baba. Isapha mntwanam. Kutheni mntwanam? Ndiyabona kukuxaka kakhulu phaa komkhulu, bawo. Ndiziva ndishushu. Uqinisekile uba ileyo nto nje kuphela? Iza, ikusuka kumamakho. Molweni makhosikazi. Ewe, molo, Tata Williams. Ndizise uNobantu, akaphilanga, ndithe alinde egumbini lakhe. Amele nina. Molo mfundisi. Molo Dabula. Usaphila phofu? Ndiphilile nkosi. Ubekwa yintoni apha? Yiza sihlala apha. Siza kuva ngabafazi. Ingaba kwenzeke ntoni? Umzimba wam uyatshisa, ma. Uyile enyangeni? Enyangeni? Hayi, ma. Olo mntana omhle. Bro, olu suku lusikelelwe zizinyanya zethu. Somxelela aba Williams ngosiphathele ezi ndaba. Enkosi Dabula. Lubabala lenkosi. Nkosi, ndinovuyo xa ndikuxelele ukuba uNobantu umithi indlalifa kaZanemvula. Nkosi yam, kukho into embi eyenzekileyo. Yintoni? Ngunobantu nzima. Asingeke siphinde sibhukuqe uZwelinzima esihlalweni sobukhosi. Hayi, ungangxami jongilanga. Kudala ndililindele eli thuba. Lo mntwana akayondlalifa ebukhosi. Usisiphelo sempatho kaZwelinzima. Bayethe nyana wenkosi. Molo Nobantu. Molo bawo nomama. Size nesi sipho esiza kukhusela unyana kaZanemvula kwiingqele zobusika. Ndiyabulela kakhulu. Molweni. Molo, molo mfundisi. Tyhini, uZanemvula uvukile ekufeni. Bayethe. Makaphume wonke umntu ngoku. Kufuneka uThembeka aphume. Wonke umntu makaphume. Oh, yina nesitorhwana, zihlobo zam ezisenyongweni ezi, ndiyakucela. Imizuzu bemihlanu kuphela. Enkosi, nesi. Oh, khazi torhwana, bendicinga fanuba sowundilibele. Ndingakulibala, ndingenza njani into enjalo? Neendaba zakho, yazi ntoni? Ndicele ikhefu esikolweni. Zawuhlala nawe kangangoko ufuna. Nyhani? Sister, she's going to stay with me at home. Very good idea. Inkosana yokuqala lezimbalini zamaMpondomise engazalelwanga komkhulu. Inkosana ezalelwe esibhedlele yabanjwa ngoogqirha bamhlophe kuqala nabongikazi. Inene ngenene lihlazweni, khange kubekho nanye imbongi ethe yafumana ithuba lokubonga izinyanya. Kaloku madoda, amaxesha ngamanye akho ndawo ekhuseleke njengesibhedlele apho inkosana yethu binokuzalelwa khona, apho koogqirha abafundileyo. Nenkosi uZwelinzima wazalelwa khona apha komkhulu. UDingindawo uzalelwe apha, uZanemvula uzalelwe apha. Ngoku lo mntwana ngokutheni yena wohlukileyo kubo? Molweni baba. Ndiyanimema njengoko ngecawe ekuseni unyana wam uzobe ephehlelelwa. Emva koko ke uza kuziswa apha ekhayeni lakhe. Uza kuphehlelelwa yinkosana ngumlungu na? Egameni lenkonzo engcwele kaYehova, siyakwamkela ngala manzi angcwele, siyakuphehlelela ecaweni, sizalisekisa ukuba wena, Zulu liyazongoma Majola, siyakuphehlelela ukuze ube nabangcwalisekileyo bahlala bengamalungu ale nkonzo angcwele. Amen. Zulu liyazongoma Majola, ndiyakuphehlelela egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Amen. Uzanemvula uvukile sini nathi namhlanje. Kuleli isinyanya ngosizeli isihle kangaka. Amaxesha atshintshile, sizwe samaMpondomise.